Чӑваш Ен наци телевиденийӗ спутника тухнӑранпа пирӗн куракансен йышӗ кунсерен ӳсет. Халӗ Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене 8 миллион ҫемье курма пултарать. Куншӑн савӑннине вӗсем кунсерен пӗлтереҫҫӗ. Акӑ Йӗпреҫ районӗнче Ҫӑкалӑх ялӗнче пурӑнакансем те пирӗн кавирна курсан хӑйсен шухӑшне пӗлтерме васкарӗҫ. Ҫак Чӑваш Ен программи телевизор ҫине тухнӑранпа питӗ савӑнӑҫлӑ пулчӗ пире. Халь недавно ак спектакль пулчӗ. Питӗ кӑмӑллӑ пӑхса лартӑмӑр. Чӑваш Ен кӑларӑма кӑтартма пуҫланӑран ҫав тери савӑнап. Яланах новоҫсене пӑхатӑп, веҫтисе пӑхап, новоҫсене пӑхатӑп, спектакле пӑхап. 3 кун концерт 3-4 кун каялла кӑна Вӑрнар районӗ кӑтартрӗ спектакль ялта. Питӗ ӑмсанса лайӑх вылянине питӗ тараватлӑ кӗтрӗм. Ансамбль Малинӑсен концерчӗ пӗр сиктерми, пӗр юрӑ сиктерми тӳрех пӑхрӑмӑр. Пуҫланнӑ хыҫҫӑнах ҫав тери тавтапуҫ Чӑваш Ен кӑларма пӗтӗм тӗнчипе кӑларнӑшӑн тавтапуҫ калас килет.